HP Victus serisine bakacağız. Gaming bir bilgisayar. Özellikleri gayet iyi, gayet kullanışlı. Videonun başında kısaca özelliklerinden bahsedeceğiz. Videonun sonuna doğru da kutu açılımı yapacağız. Lütfen izleyin. Sonuna kadar takip edin. Laptopumuzda yani HP Victus 13500H serisi. Şunu bir parantez açalım, hemen söyleyelim. 13. neslin 4 tane versiyonu var. HX serisi, H serisi, P serisi ve U şeklinde geçiyor. Yani 13500H dediğimiz ve HX dediğimiz seriler zaten buna oyuncu olan versiyonları. HX'ler çok pahalı, laptoplarda pek bulunmuyor. Ondan çok bahsedemeyiz. Ama H serisi oyun olarak Türkiye'de de ve çok tercih edilen, birçok yerde de bulunan laptoplarda, oyuncu laptoplarında bulunan bir seri. 45 Watt'ta ve en uygun olan, bakmanızı tavsiye edeceğim, H serisidir. P ve U serileri randıman olarak, watt olarak da düşüktür. Bir nuans olarak altını çizelim. H serisine bakalım mümkünse. HX serisini bulmamız çok zor. Hani parası olarak da çok yüksek fiyatlar. Aynı zamanda HX serisi overclock edilebiliyor ama H serisini herhangi bir zıplatma yapamıyoruz. İkinci olarak belleğine baktığımızda DDR4 bir bellek var. DDR4'ün 16 GB bellekleri mevcut. Zaten tercih edilen daha çok olan DDR5'ler de var tabii de. Daha çok 3200 DDR4'ler kullanılıyor şu sıra. Ekran olarak baktığımız zaman kendi vermiş 144 Hz'de bir ekranı var. 250 nits. Ve ekran kartına bakıyoruz tabii. İşlemci dedik. Ekranı kendisinden bahsettik. 15.6 ve 250 nits. Ve ekran kartına baktığım zaman da 4050 dediğimiz, 4050 dediğimiz Nvidia'nın ve 3060 serisine yakın olan, 6 GB'lık olan, 3060 ile kapışabileceğimiz diyeceğim 4050 serisi var ki gayet güzel bir son neslin yapay zeka ile beslenmiş olan bir ekran kartı. Yapay zeka kullanarak fazladan kareler de oluşturuyor. Zaten 144 Hz'imiz var. Bununla ilgili Hz'lerine ben çok takılmıyorum. Hz'leri fazla önemsendiğini düşünüyorum. Aslında bence o kadar da çok önemli değil. Yani birçoğu yapay olarak oluşturuluyor. Yani 144 Hz'lerin de birçoğu yapay olarak oluşturulduğunu düşünüyorum. Yani onunla ilgili hatta bir ayrıntı bir video vardı, bir çalışma vardı. Yurt dışı bir sitesiydi. Gayet de ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Onu da hatta belki ilkini veririm. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz. Kutumuzu aldık. Açıyoruz hemen. Victus'umuza bakıyoruz. Yumurta kabı gibi içinde bir kap çıkıyor. Şimdi yeni nesil bu incelikte yapıyorlar kutuları ve içine yumurta kabı tarzında, hani yumurtaları, hoş, bilgisayarımız da yumurta gibi olduğu için gayet güzel bir bilgisayarımız var. Tabi naylonla sarılmış güzel bir kutulama yapılmış. Kutulamada hikmetse içleri tam böyle delikli bir şekilde yapıyorlar. Halbuki delindiği zaman direkt bilgisayara girebilir. Bence o kapatılabilir. Niye kapatmıyorlar? Mutlaka bir mantığı vardır tabi. Açar açmaz mı açma kapama tuşuna bastım. Ancak açılmadı çünkü şarjı yoktu. Sonra kullanma kitapçığında da diyor ki önce diyor bataryayı takın. Taktıktan sonra, yani şarjını taktıktan sonra çalıştırın diyor. Ben de aldım hemen. Şarjını takıyorum. Kablosu da bayağı uzun. Yani bayağı bir yetecek kadar gücü var. Uzunluğu var. Masada birçok yere koyabileceğiniz, prizden masaya birçok yere koyabileceğiniz bir uzunluğu mevcut. Direkt Windows ekranı çıktı. Kurulum ekranı hemen geldi. Hızlı bir şekilde Wi-Fi ağını mutlaka ve mutlaka Windows 11'de bir kablosuz ağ bağlanmak zorundasınız. Artık telefonunuzu mu açarsınız, evinizde değilseniz bile evinizdeyken açabilirsiniz. Sol tarafında bir tane SD kartı mevcut. Kulaklık mevcut. USB 3.2. Aynı şekilde ön kısmına baktığınız zaman Victus var. Şarj cihazı soldaydı yine. Amblemde görüyoruz ki GeForce RTX en sevdiğim 4050. 144 Hz'de hemen ön kısma yapıştırmışlar. Buradan da kasa biraz net, yani pürüzlü yüzey diyebilirim. Yani güzel, sağlam duruyor ama bir pürüzlü bir yüzey kısım var. Çok daha güzel HP'nin kasalarının olduğunu biliyorum. Yani bu kasada biraz kalın mesela. Kamera kısmı var. Çerçeve kısımları bana kalın geldi. Daha ince yapılabilirdi. Daha zarif olabilirdi. Özellikle alttaki tabi V ambleminin olduğu, Victus ambleminin olduğu yerde bayağı bir kalın.
Tip 2 bunların birçoğu. Sol tarafta yine Type-C, HDMI ve USB çıkışları mevcut. İnceliği bakarsak bu özelliklerdeki bilgisayar için ince diyebilirim. Yani 4050 bir ekran kartı var. 13. nesil bir işlemcisi var. Buna rağmen kasa daha kalın değil. Yani kasa ince. Ön yüzeyden bir bakışımız. Ön kısmında da çıta görünümleri devam ediyor. Yandan bir önde çeltiği var. Arka kısmında da havalandırma bir araba Chevrolet tarzı mı diyeyim artık yani. Onun tarzında bir kasa havalandırma kısmı var. Bir arabanın arka yüzeyi gibi yani ya da ön yüzeyi gibi diyeyim. Arka değil de önden bakışı gibi şekilde. Şık duruyor. Altına baktığım zaman bu seferkinde yani bu Victus'ta bayağı geniş tutmuşlar havalandırma kısmını. Orada bayağı havalandıracak yer mevcut. Yine sol tarafta ve ön tarafta, sağ tarafta kolonları yani iyi bir sesi var. Net bir sesi var. Tek elle açabilir miyim diye baktım. Çünkü daha önceden böyle açtığın zaman yani açamıyorduk daha doğrusu. Kalkıyordu bilgisayar havaya. Öyle bir sorunla karşılaşmadım. Bilgisayar rahat bir şekilde açılabildi. Umarım anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.